Ni giki kiguhagaritse? Mbega urarushe? Ntiwaryamye amasaha akwiye? Wumva ata nguvu ufise? Ngo umwanya ufise ni muto, nibyo bikubujije kubandanya? Ni uko udafise amahera akwiye? Nivyo niyo gutumye utabandanya? Kwica intege bivugitse neza cane cane kuri abo bantu badakunda gukora, abo bantu bafise ubunebwe. Ntusubire kuvuga ko utobishobora. Ivane muri ako kano guhagazemo, ugende ubwira buri wese ko ubabaye, uri ruboroga, ushaka kugerageza gutera akagongo abantu ngo kumbure bagire ico bogufasha. Niwabona basohoka bakaja mu mahoteli meza, bakarya, bakanywa ibyo bashaka byose, bakabaho ubuzima wewe uhora urota, ubuzima wewe ushaka kuzobaho, ntubagirire agashari, ntibakakubabaze, ntukabafuhire, kubera ko barakoze cyane, baravunitse bikomeye kugira ngo bagere aho bageze. Nta muntu n'umwe yabapfumbatishije ikintu na kimwe, byose baravyirondereye. Vyuka, uvyukane inguvu zikomeye muri wewe. Umukino urabandanya, shampiyona irabandanyije. Iki nico gihe cyawe nawe ngo ukoreshe akaryo ufise aka kanya, ukoreshe n'ibyo ufise aka kanya mu gihugu urimwo n'abo mubana hafi. Mbega ufitanye ibibazo n'ubuzima bwawe? Mbega ufitanye ibibazo n'abo mubana hafi? Raba ugire ico ukora. Nimba hari ikintu ushaka, icyo usabwa ni uko uva hasi hama ukagenda ukagitora. Ibuka, ibiguca intege byose aka kanya nta gaciro bifise. Uzokumva bavuga ngo: "Nisanze uku, nanjye sinzi uko byagenze, nisanze nateye imbere." Barakubesha, byose n'ububeshi. Mbega urazi uko bahagarika ububeshi? Ububeshi ubuhagarikisha ukuri, kandi ukuri ni uko ufise igihe, umwanya wo gukora. Urafise ingabirano, urafise ubwenge, urafise abagushigikiye ugushaka, urafise ibikenewe byose kugira byose bikorwe ugere aho ushaka kugera. Kugira wimbure cyangwa ugere ku bintu byiza mu buzima, byose bitangurirwa n'ibikwitambika imbere. Ibibazo byo mu kazi barawuciye ngo: "Uwushaka umubira abirakuya." Nta kintu na kimwe kizokwizanira ngo kigusange aho uryamye, nta na kimwe kizova hejuru ngo kigukorokereko. Mbega ndabikubwire gute? Nta kintu na kimwe cyoroshe. Buri gihe bizohora bigoye, bizohora bikomeye. Niba ufise ibyo ushaka, haguruka ugende ubitore. Aya niyo mahirwe yawe, iki nico gihe cyawe, iki nico gikombe cyawe, uwu niwo mwanya wawe, iki nico kibanza cyawe, ayo niyo mahirwe yawe. Uyu niwo mwanya wanje, iki nico gihe canje. Uvuze ngo ejo? Ejo ntihahera, ejo hahora ari ejo. Umunsi dufise je nawe ni uyu munsi nyene. Za ndoto zawe, hahandi ushaka kugera, uzohagera niwakura amaboko mu mpuzu ugakora, ugatuma indoto zawe zibaho, zikava mu ndoto. Niba ushaka ko bibaho, haguruka ukore. Uracafise byinshi byo gukora. Guma mu kibuga ukore. Iki nico gihe cyo gukora. Ndagushimira kuba wabanye nanje. Nimba hari icyo ushaka kuduterera nk'utwunganira, raba utwandikire muri commentaire. Kandi nimba wakunze iyi nkuru, raba ukore like, utwereke ko wayikunze, unayisangize na bagenzi bawe. Nimba utarakora subscribe cyangwa s'abonner, raba ubikore, ufyonde n'ako gakengeri kugira nzoze ndakwibutsa buri munsi uko nkoze inkuru nshasha. Imana ibane nawe.